Horas ma na mangande, horas ma na niandean. Mauliate. Mangkatai ma hita bona ni hasuhuton. Ba, amang doli. Dison nunga sahat piring na hos, piring panungkunan. Alai di bagasan tingki on, songon nidok ni natuatua, sinandehon sige inna tu pangabangan ni sopo. Ndang pola manise be hami, ai nunga tung tangkas huihutihut hami sian raja panungkun. Mauliate dongan tubu. Di bagasan tingki on, tama do hita mandok mauliate tu Amanta Debata, lumobi ma di hamu bona ni hasuhuton nami. Tangkas do huihutihut hami di ujungmuna na marnatuatua i, di ngolu ni amanta Ompu Panri Doli dohot di ngolu ni inanta Ompu Panri boru, boru Simbolon. Dipasangap pangulu nasida. Las di ujung ni ngoluna, di naung malus bulung rata di nasida di bagasan tingki on, tongtong dipasangap hamu nasida, dibaen hamu nasida mardolok na timbo. Songon nidok ni amanta parsaut nangkiningan, panungkun nangkiningan, paluanan ni hau, na marurat tu toru mansai bagas, marbulung tu ginjang ma marpatu lambung. I do sitangiangkonon nami tu Amanta Debata, di hamu bona ni hasuhuton nami. Asa martanda ma tutu ulaonta di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha. Timbo ma di hamu hasangapon, timbo ma di hamu hajolmaon. Emma tutu. Pasupasuon na Tuhanta i. Emma tutu. Marulak ma tong di hamu angka sidamaon di tanganmuna. Saut ma tutu raja nami. Dipasupasuhon Tuhanta i, marjungjungan songon hau. Di bagasan tingki on, tangiang nami tu Amanta Debata, anggiat ma. Anggiat ma tu joloan on, tubu di hamuna anak jungjungan, na boi ibana sipajuloon, di jolo ma ibana sibuntononkon, di pudi ibana sipaimaon, di tongatonga tangkas ma ibana sipajuloon. Emma tutu. Asa tubu di hamuna songon nidok ni natuatua, songon lotian dolok, na masibetebetean, masidohodohoan, los ni roha tu jolo tu jolo. Emma tutu. Horas ma hamu bona ni hasuhuton nami. Di bagasan tingki on, horas ma nang hami, nang angka dolimuna, i ma panambol di bagasan tingki on. Antong dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Tangkas ma baen raja nami. Tangiang nami tu Amanta Debata, asa tampulan ni sibaganding ma inna di atas na pangiringan. Di hamuna bona ni hasuhuton nami, badanmuna pe padaodao, alai tondimuna ma hot tongtong masipairingiring. Emma tutu. I ma tutu, mauliate ma. Antong paduahali ma, asa ruma ijuk ma inna mandompakkon ruma gorga. Tu joloan on, tangkas ma antong hamuna situbuan anak na bisuk dohot boru na pantas marroha. Emma tutu. I ma tutu, asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Horas ma hamu bona ni hasuhuton nami, horas ma nang hami angka anggi dolimuna, songon i ma dohonon nami. Mauliate raja nami. Atau na tetap batang di son laki. Roha songon i nama gokna. Martangiang ma hita. Pujipujian mardongan mauliate disombahon rohanami na pungu on tu Ho ale Jahowa Debata Amanami. Tangkas di bagasan tingki on ale Tuhan, di bagasan manogot on. Marpungu do hami ale Tuhan, pomparan ni ompunami, i ma Ompu Sadora, i ma di siala naung malus bulung rata sian tangan ni amanami, Ompu Panridoli Simanullang. Di bagasan tingki on ale Tuhan, naeng pasahatonnami ale Tuhan, galang tu raja laho manangiangkon hami bona ni hasuhuton di bagasan tingki on. Marpos ni roha do hami ale Tuhan, na Ho tongtong na pasauthon angka ulaonnami di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha dohot hahipason. Antong asi roham ale Tuhan, dongani jala urupi ma hami di nasa angka ulaonnami on. Asa tongtong di bagasan las ni roha hami mangulahon angka ulaonnami. Tumolo sesa ma ale Tuhan angka dosa pangalaosionnami. Asa tung talup hami ale Tuhan manjalo asi ni roham. Marhite Anakmu Jesus Kristus sihophop hami, jalo ma tangiang elek-eleknami on. Amin. Amin. Jadi godang ma di bagasan tingki on, asa tung las rohanami laho mangulahon angka ulaon nami on. Jala tongtong di bagasan halumpang hami saluhutna. Oke. Di hamuna bona ni ajuton nami. Husapol ma haha. Coba kamu sapol. Husapol ma haha. Sapol, raja nami. Husapol ma haha. Sapol ma, raja nami. Mauliate. Jadi, ala hami panapol na nunga maneat, ala nang tolap be ahu. Songon i ma hujalo hami, nunga rade hami sian bona ni hasuhuton manjalo haroro ni hamu angka na mangkaholongi hami dohot di angka saluhutna hamu ontangan nami. Parjolo ma hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Ompu Sadora sian parsaut, panungkun, panampol dohot pangalapa, hujalo hami haroromuna. Amang parmusik nami, nunga rade hasa hujalo hami haroro ni angka na mangkaholongi hami, baen damang ma panomunomuon i. marga Ompunta Ompu Sadora. Laos mangihut ma hulahula nami sijalo Tuhan Tombur. Hulahula nami sijalo Tuhan Tombur, marga Purba sian Lumban Borat. Horas ma di hamu angka tulang. Tusi do hulahula nami sijalo Tulan Tombuk marga Purba. Laos ihut ma muse hulahula nami partulan bona Simbolon sian Lumban Sinanti. Tusi do hulahula nami sijalo tulan bona marga Simbolon. Mangihut ma hulahula nami, hulahula pangolian. Pangolian ni Ompu Tulus marga Gultom sian Pearaja. Pangolian ni Ompu Johannes marga Lumban Gaol sian Lumban Tua. Marga Mangunsong sian Sipahutar. Pangolian ni Amang Damai marga Lumban Gaol sian Siantar. Marga Manik sian Damanik. Pangolian ni Ompu Kire marga Nainggolan sian Lumban Hariara. Pangolian ni Amani Putri marga Situmorang sian Samosir. Amani Panri marga Situmorang sian Samosir. Pangolian ni Amani Paldo marga Pasaribu sian Kisaran. Pangolian ni Amani Berkat marga Manurung sian Porsea. Pangolian ni Amani Andre marga Sihombing sian Sidikalang. Pangolian ni Ama Johannes marga Sirait sian Siantar. Pangolian ni Amani Alvaro marga Siregar sian Lobu Siregar. Amani Harapan marga Simanungkalit sian Bengkulu. Amani Kire marga Butarbutar sian Jakarta. Amani Ela marga Samosir sian Tarutung. Ompu Gogo marga Silaban sian Lumban Luhut. Ompu Handoko marga Lumban Gaol sian Aek Nauli. Amani Gogo marga Lumban Gaol sian Siantar. Amani Handoko marga Munte sian Sihite. Amani Arjora marga Nababan sian Sipultak. Na songon i ma di hamuna saluhutna hulahula nami. Hulahula pangolian nami sian ginjang sahat ro di toru. Molo tung adong dope angka na hurang gora hami, sali masuk ma hamu angka raja nami. paradaton. Bona ni ari nami. Bona ni ari nami marga Lumban Gaol sian Sipituhuta. Sude ma hulahula nami, hulahula pangolian. Molo tung adong di angka na hurang gora hami angka raja nami, sahali masuk ma hulahula pangolian. Tusi dung i mangihut ma hulahula nami, bona ni ari nami marga Lumban Gaol sian Sipituhuta. hami sian partulang tombuk partulang bona ma nuaeng dos ni roha laho pasahathon hata na uli, hupasahat hami partingkian on tu hamu. Horong ni hulahula sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru, asa dos rohanta angka raja nami. Pasahat hami tu hamu. Jadi molo songon hami nuaeng sijalo tulang bona marga Simbolon, jolo baen ma amang sian ho, baru hubaen hami pe annon apala otik godang sian hami. Songon i ma pangidoan nami. Songon i ma di hamu sada suhuton bona suhuton apala di tingki on angka raja ni amangboru. Dison nang jolo pasaor ma tu amangboru nami dohot namboru nami Sinaina. Tung songon i pe nuaeng songon huntu-huntu ni angka nantulangmu apala di tingki on sian hami sijalo tulang tombuk apala di tingki on. I ma songon eme na marlundu di tamiang nai ma tutu, tu Tuhanta pardenggan basa i on. Marlundu ma di hamu panggabean, marlundu hasangapon, marlundu nang parhorasan. Suang songon i ma tutu, anggiat ma tutu songon parbue siribur-ribur ma tutu i. Anggiat ma di pudian ni amangboru nami di hamu sada suhuton. Tung torop maribur ma angka parpinomparon tu hamu tu joloan ni ari on pasu-pasu ni Tuhanta i. Asa songon hata ni situatua ma tutu dohonon nami, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu sada suhuton, julu-julu ma nang pangomoan. Songon i ma sian hami sijalo tulang tombuk. Tulang bona. Di haha doli nami sijalo tulang tombuk dison. Ala nunga sahat tu hami marhite-hitehon borunta on nangkin dison, hami pe dohonon nami do apala saotik. Nang songon i ma tu hamu angka namboru nami sian nang angka amangboru nami nang bere di hamu saluhutna. Songon nidok ni haha doli nangkin, tung songon dia pe na binoan ni angka inanta, songon hunti-hunti nami eme na marlundu. Marlundu ma di hamu tutu hagabeon, marlundu tu angka tingki na mangihut on hamoraon. Sahata tu dolok ma hamu na sahata tu toruan. Na masiamin-aminan songon lampak ni gaol, masitungkol-tungkolan songon suhat di robean. Dipasu-pasu Amanta Debata ma. Hubereng hami do di hamu na marhahamaranggi saluhutna, sahata hamu tu dolok sahata tu toruan. On pe angka amangboru dohot hamu tong, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, i ma di na marbukti parbolasan ni lae nami di bagasan sadari on. Dipatu-patu Tuhan ma di pudian ni lae nami dohot iboto nami naung tataruhon di angka tingki naung salpu i. Dapot ma di hamu angka hagabeon sitorop pinompar. Dapot di hamu angka hamamaron habisuhon. Asa dapot muse sian di jolo, sipaimaon di pudi, siharongguan di tonga-tonga. Dipasu-pasu Amanta Debata ma di ulaonta sadari on. Tuhanta ma na mamasu-masu. Tapangidoanta tu Amanta Debata gomgom ma i annon di tonga-tonga ni jabu. Songon i ma na boi hupasahat hami angka amangboru dohot hamu. Mauliate. Gabe mauliate ma lambok pusu sian hami bona ni hasuhuton. Di angka saluhutna pambahenan na uli na denggan, mauliate parjolo tadokkon tu Amanta na martua Debata. Hipas do hita sahat tu partingkian on, ro hamu mandapothon hami. Angka raja ni hulahula tulang nami dohot di hamu hulahula nami. Saluhutna ma tahe amanta raja nang inanta soripada. Sian angka pangolian dohot sian angka raja paradatan nang boru paradatan aleale pe saluhutna. Molo tung sai dipandok pe hami nuaeng hata sian bona ni hasuhuton, sude ma dapotan angka na uli na denggan. Nunga huparsaulihon hami las roha nami nang badan nami nang las roha ni tondi nami. Di haroromuna digokkon do joujou nami. Laos diboan hamu do i ma eme na marlundu do di angka huntihunti ni nantulang nami. Mauliate godang ma sipasahaton nami, tangiang ma sipasahaton nami tu Amanta na martua Debata, tu hipasna ma hamu tu joloan on, jala tu ganjangna angka umurmuna, singkat ni angka pambahenan na uli na denggan i. Antong hugabehon hami jala hudophon hami ma, hugomgom hami saluhutna angka na denggan i, songon hata ni natuatua na mandokkon, asa pir ma pongki, bahulbahul ma antong nang pansamotan. Pir ma tondi nami songon angka tangiangmuna, angka lujuluju ma, dalan ni angka pansamotan nang pangomoan. Boti ma raja nami. I ma tutu. Antong mauliate ma asa tauduti ulaonta raja nami, asa marhusor jala hupaboa hami tingkar hundulanmuna, hundulanta, asa tauduti ulaonta laho marsipanganon. Boti ma. Husomba Ho Tuhan, Hanya pe tubus pisona. On ma sehat-sehat sian amangborunta na dapupus marga Manullang, Ompu Pandai Doli. Jadi di hita hulahula, dongan tubu, marga Simbolon, on ma sehat-sehat di hita sian pamoruonta marga Simanullang. O, Ompu Pandri boru Simbolon. Ah, iya, Bang. Gua aku ami, aku ami. Unang isian. Parsaut, parsaut. Oke. Iya, sahat. Tatorus ma raja nami. Torus ma. Mardalan ma. Molo tung di jolo ni raja pe, rap na mangadopi ma hita disi. Boti ma. Parjolo ma tu pomparan ni ompunta, Ompu Sumosor, Doli Pamuha Raja. Pamuha Raja. Non. Marbaris ma torus on. Na parjolo tu marga Matondang. Matondang. Hadir do, hadir. No, no. Tong ma ala so siap di siap raja. Tong ma di boni raja. Nainggolan. Ro do bawa. Namun hulahula nami Purba dohot Simbolon manang na ise pe sahat bona ni ari laho manutup annon tangiang. Dos ma rohamuna, mardos roha tahe ma hamu angka hulahula. Mandosan hami dos rohanta parsaut na mangampu. Mauliate ma lambok pusu parjolo sahali di Jahowa pardenggan basa na mangaramothon hita dope sahat tu partingkian na uli na denggan on di panimpuli ni ulaon saut-saut na hupatupa hami. Tung tiar do ari mulai sian manogot sahat tu botari on, ala ni tangiangmu dohot angka asi ni roha ni Tuhanta. Ditopot hamu do hami, digokhon do joujou nami, ndang ala ni sibahenon nami na sadia, manang na ala ni lambok ni palindung nami, manang na ala ni uli ni basa nami, tung holan ala ni holong ni rohamuna do rade hamu mandapothon hami, las ihut dibahen hamuna angka hata na uli dohot silua na mansai arga marhite angka eme na marlundu dohot angka hata na uli tangiang pangidoan tu Amanta na martua Debata. Ndang tarbalos hami i raja nami di hamuna na mora boru, hulahula nami nang inanta soripada saluhutna. Tung tangiang do sipasahaton nami tu Amanta Debata, anggiat disingkapi angka pambahenanmuna na uli na denggan i, di hamuna saluhutna angka sundut na tua, tu pengpeng ma hamu sahat tu na saur matua, patogu-togu ni pahompu. Di saluhutna hamu angka amanta raja nang inanta soripada, sai Tuhanta ma i do na tarboi tarbahen hami, songon tangiang nami, anggo di angka pambahenan nami i do, marpamuati ma rohamuna, molo tung hurang pe panjangkonon nami, molo tung pe dibereng hamu adong na hurang di peladenan ni angka boru nami, pos do roha nami di holong ni rohamuna i, tung so jadi do i di anakmuna di bagasan rohana. Alai tasalpuhon ma di angka na humurang i, na denggan i ma tapareahi tu joloan on, dilehon Tuhan ma di hita roha hadameon dohot angka las ni roha. Asa taruli hami di angka pasupasu di angka tangiang na pinasahatmuna i, anggiat ma tutu songon tangiangmuna i, ampe ma i di parsambubuannami, tuat di abaranami, jala abing di abingannami, tangkas huampu hami martonga ni jabu. Tarlumobi ma di pinompar ni damang naung saur matua i, pos situtu rohanami, asa martanda i songon dolok, marsipatudu songon dalan, di pudian ni damang i, dijangkon ma antong i marhite di hataridaan ni angka pasupasu i, martamba ma angka na uli, martamba ma angka na denggan. Tung songon i pe panjangkononnami dohot di pelayanannami dohot di angka penyambutannami tu hamu, malambok pusu ma roha ni angka raja nang inanta soripada. Antong di hata parpudi sian hami, songon hata di ulaonta di bagasan sadari on, songon mangampu angka hata na uli, hata na denggan, hupasahat hami ma hata silumpan ni natuatua songon hata pangampuon, didok: Aek marjullakjullak, marjullakjullak sian batu, tangkas tinahun tu tabutabu. Di hata tangiang na pinasahatmuna, mardongan tangiang tu Amanta na martua Debata, anggiat ma i ampe di parsambubuan, tuat di abaranami jala abing di abingannami, tangkas ma antong hamauliatehon hami, huampu hami ma i martonga ni jabu. Asa hupadua hali ma didok natuatua, asa eme sision raja, tangkas nionjat tu hionghiong. Anggiat ma tangiang pangidoan na pinasahatmuna i, manjangkon ma badannami, tarlumobi partondionnami. Asa hupahotolu hali ma hot ma songon simardalihan, asa turtu ma ninna anduhur, tiotio ninna soara ni lote. Anggiat ma saluhutna tangiang na pinasahatmuna tu Amanta na martua Debata, asi ma roha ni Tuhanta i, sai unang muba jala unang mose. Hupasahat hami ma tu hamu borunami. Raja, inang soripada. Mandok mauliate do hami di paniraonmu di ulaon di bagasan sadari on. Mauliate ma di haroromuna. Jalo hami ma tangiangmuna i. Jalo hami ma tangiangmuna i. Asa boi hami tarpasupasu tu joloan on. Mauliate godang ma di hamu. Mauliate. Di angka raja bius, angka tulang, angka nantulang, boru bius, luhutna ma tahe angka paradatan na adong di bius na titi on. Parjolo sahali hupasahat ma jo hata maaf, molo tung adong angka na hurang lobi angka pelayanan ni angka pamoruonnami, angka tu hamu amang, angka tulang, nantulang, angka na hurang lobi, maafhon hamu ma jo. Asa sahat angka na uli, sahat angka na denggan tu hami. Asi roha ni Tuhan, ditangihon ma angka pangidoanta angka amang raja, angka tulang, angka nantulang. Jadi on pe amang, angka amang raja, raja bius saluhutna, angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tutu angka tulang na nantulang. Asi ma antong roha ni Tuhan. Marhite di ulaon sadari on, sahat ma tu hami antong. Huampu hami ma antong ani martonga ni jabu. Emma tutu, monang-monang ma. Mauliate ma di Tuhan. Songon dalan pangidoanta tu Amanta Debata, hata ni Tuhanta na mandok di Psalmen 27 ayat 7, didok songon on: Sai tangihon ma soarangku, ale Jahowa, di na joujou ahu tu Ho. Asi ma roham mida ahu, jala alusi ahu. Sahali nai hudok: Sai tangihon ma soarangku, ale Jahowa, di na joujou ahu tu Ho. Asi ma roham mida ahu, jala alusi ahu. Marende hita. Pasupasu hami. Pasupasu hami, o Debatanami. Pasupasu hami, o Debatanami. Sai sondanghon bohimi tu na punguan sude. Sai sondanghon di hami dame ganup ari. Lehon ma di hami dame ganup ari. Sai pasar ma tondimi tu na pungu on sude. Sai pasar ma tondimi tu na pungu on sude. Tapasahat Tuhanta, martangiang hita. Puji-pujian mardongan mauliate Tuhan, dipasahat nasa rohanami tu adopanmu di bagasan ari on. Diparhatopot rohanami do Tuhan di denggan ni basam dohot di asi ni roham Tuhan. Dipaborhat Ho do hami sian tonga-tonga ni bagasnami be di bagasan hahipason sahat tu inganan on. Alani tama hami mandok mauliate dohot nasa puji-pujian ni nasa rohanami tu Ho. Tuhan, tangkas do di pamotoanmu di ulaonnami sadari on Tuhan. I ma Tuhan, laenami naung jumolo nialapmu sian tonga-tonganami. I do Tuhan nang diparhatopot rohanami. Diparhatopot rohanami ia lae na nunga hupataru hami be tu inganan paradianan parsatongkinan i. Hombar tu adatnami Tuhan, di bagasan sadari on, di parnangkok ni mataniari on, dipapungu Ho hami saluhutna na mardongan tubu, marhula-hula, paradatan nang boru, mangido marsomba tu adopanmu Tuhan, asa anggiat pasahatonmu pasu-pasum di pinompar ni laenami dohot ibotonami naung jinom i. Tuhan, pos do rohanami di joujounami on tu Ho. Tangihon Tuhan pangidoannami. Jala pasahat ma Tuhan pasu-pasumi tu ianakkonnami on. Di angka pasu-pasum di hagabeon, nang pasu-pasum di angka sijamaon ni tangan. Lumobi Tuhan di angka ianakkon nasida, molo adong dope Tuhan na so tubuan anak dohot na so tubuan boru. Pos rohanami marsomba joujou tu adopanmu Tuhan, marhite-hite ulaonnami sadari on, lehononmu i Tuhan. Nang songon i ma Tuhan di angka ianakkon nasida, na di bagasan mangalului habisuhon na sian Ho. Ho do Tuhan diparhatopot nasida mual ni habisuhon i, parbisuhi saluhutna angka ianakkon nasida. Tuhan, pos rohanami di nasida saluhutna na marhahamaranggi, nang na mardongan tubu saluhutna, tung tangkas do hubereng hami sada ni roha nasida. Alai di pudian ni ari on Tuhan, lam pasada roha dohot nasa pingkiran nasida Tuhan, na marhahamaranggi. Ai didok Ho do Tuhan di hatam, molo pungu hamuna na marhahamaranggi sahundulan, tapasahatonku ma tu ho pasu-pasu. I do diparhatopot roha nasida. Alani pos do rohanami tu ari na mangihut on, lehononmu sada ni roha di angka berenami dison. Tuhan, nunga marliat loni be hami saluhutna pasahathon pasu-pasumi mangido sian Ho. Pos do rohanami martanda na uli, martanda na denggan ma i di ianakkonnami on. Antong Tuhan, di bagasan tingki on, pos do rohanami, molo tung di na laho mulak pe hami sian tonga ni pogu ni alaman on, di na laho mandapothon inganannami ganup, iring-iring, togu-togu hami Tuhan. Pataru hami tu ganup inganannami be, sai pajumpa hami dohot keluarga ianakkon na pinasahatmi tu hami. Suang songon i ma Tuhan, pamoruonnami na hutinggalhon hami, Ho ma tongtong na mandongani nasida. Antong di bagasan tingki on Tuhan, hibul ma hupasahat hami nasa pangidoannami tu adopanmu. Alai di ginjang ni saluhutna i, o Tuhan, diparhatopot rohanami, pardosa do hami di adopanmu nang sama-sama hami. Jumolo urasi sesa dosanami Tuhan, asa tama hami manjalo pasu-pasum. Pasu-pasu ma hami saluhutna Tuhan, Molo mulak hami sian pogu ni alaman on, asi ma roham, jalo ma tangiang somba dohot elek-elek nami on tu Ho. Holan marhite-hite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho, mandok mauliate. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Amin. Horas. Amin. Jadi memang Angka berengku. Olo, tulang. Ompungku saluhutna, laengku. Olo, tulang. Mauliate godang ma di hamu saluhutna. Jongjong do hami hulahulamuna pasahathon ulos tu angka berengku, boruboru dohot berengku baoa. Tung songon i pe nuaeng tu disi ni ulos on. Manarita hamu berena dohot boru dohot ompungku panggoaran. Ya. Jadi alana songon i pangkataion. Io pe nuaeng tung pe disi pe. Ito, bere. Ulos on. Apal ma pinasuna, pinasuna. Horas ma berengku. Hamu saluhutna, pas na manguloshon on da bere. Asa las ma rohamuna. Ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Da bere. Jadi simonang-monang ma. Asa pasahat hami tu hamu saluhutna. Asa bintang na rumiris ninna i. Ompuna sumorop di dolok ni Purbatua, di pudian ni laengku na inang, boru na umpusan. Di pudian ni laengki, di pinomparna, anak pe lek riris, boru pe lek torop, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Simonang-monang da. Olo, tulang. Songon i ma, angka amangboru, angka lae na basa. Lumobi berengku dison ate. Tong dope godang muse ulos na naeng jalo muse hami tulang. Olo, tulang. Ndang na holan on dope. Olo, tulang. Alana sian i ma roha ni Tuhan. Turpuk ma angka pansamotan, godang dope muse na naeng pasahaton nami. Jadi molo tung songon i pe on, na mansai rata hita da, na mansai rata. Ndang pala ulos na penting. Alai dalan nami ma on mangido tu Tuhan. Pasupasu sian Amanta Debata, pasahathon ulos rambu na ganjang on. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas tu angka tingki na mangihut on. Hipas ma hamuna manguloshon ulos na hupasahat hami on. Dipasupasu Amanta Debata ma, dapot ma na niluluan, jumpang na jinalahan tu angka tingki na mangihut. Songon on pe na hupasahat hami, las ma rohamuna. Boti ma da angka bere dohot angka laengku na basa. Pasahat hamu. Siu tulangta i, siu tulangta i. Siu, mauliate ma angka tulang, mauliate ma angka tulang. Baik, baen ma hata i na. Jadi songon i ma. O Tuhan, mauliate di sasudena basam tu ahu, sai pinuji pinasangap, gok pasupasu ariariku, sai pinuji.